Baru ni bala baramulo satu pasal pado hukum-hukum wakalah, pado hukum-hukum berwakil. Baramulonyo wakalah dengan fathah waw dan kasrahnyo waw pado logat bala baramulo menyerahkan. Secara bahasa, wakalah tu tafwid. Menyerahkan. Menyerahkan. Dan pado syarak, menyerahkan seseorang, ko pelaku yang berwakil kan, akan sesuatu yang baginyo sorang, yang milik atau yang hak baginyo sorang. Bagi pelaku yang mewakilkan tadi, haknyo, miliknyo. Dan pado syarak bala baramulo menyerahkan seseorang akan sesuatu yang baginyo sorang, a nan baginyo memperbueknyo sesuatu. Buliah dinyo malakukan, hak dinyo malakukan, nyatolah daripado barang yang manarimo iyo barang akan ganti. Kapado sia nyo serahkan? Kapado selainnyo seseorang. Berhak malakukan, mampabuek, dan karajo tu bisa digantikan di urang lain. Liyaf'alahu, karano bahwa mamperbuek jo nan lain akannyo sesuatu pado kalakuan iduiknyo surang. Yang mano orang yang diserahi tadi mengerjakan karajo itu samaso urang yang mewakilkan tadi masih iduik. Masih iduik. Nah, tu nan wakalah atau wikalah. Dan kalau dengan gaib oleh isya. Isya. Mewasiatkan atau berwasiat. Dengan kait liyaf'alahu hala hayatihi, supayo urang nan lain tu mangarajoan maso awak iduik, dengan kait seperti itu keluar isya, berwasiat. Sebab berwasiat dikarajokan bukan sawakatu awak iduik, sapaningga awak dikarajoan urang nanti. Hayati wa kharaja. Jadi dengan kait liyaf'alahu tu, sampai ka ujuang. Liyaf'alahu, ya. Keluar isya, mewasiatkan. Mewasiatkan tu memang mewakilkan juo. Tetapi dikarajoannyo ndak kini dah. Awak berhak mangarajoan, awak berhak malaksanakan, diserahkan juo kapado urang lain. Cuma bedanyo saketek, dikarajoan sapaningga awak nanti. Dan manyabuikkan musannif akan dabit wakalah pado katonyo musannif. Nah, batas-batasnyo, ukuran-ukurannyo wakalah tu baa. Tu tadi. Dan barang itu tiok barang yang boleh bagi manusia oleh bertasaruf padonyo barang dengan dirinyo manusia. Sah awak mangarajoan, sah awak maitam putiahan, tasaruf ta. Bala baramulo boleh baginyo manusia, oleh bahwa mewakilkannyo manusia padonyo barang, atau manarimo wakil yo manusia padonyo barang daripado selain manusia. Barang sah ya, yang sah awak karajoan, buliah disarahkan ka urang lain, buliah lo awak manarimo panyarahan daripado urang lain. Itu tolak ukur e. Berarti kalau karajo ndak sah awak mangarajoan doh, mewakilkan ka urang ndak lo sah, atau awak manarimo wakil ndak lo sah. Nah, ko nan barek kalau awak di kampuang kan. Bawakil je nyo, bawakil je ka Pak Katik. Manikah anak ambo. Iyo. Masalah agak sibuk, 50.000 atau sibuk 1.000 tu kini ya. Ayah ado nyo. Ayah ado. Labiah parahnyo ayahnyo tu ndak sah mangarajoan karajo tu doh. Kalau ayahnyo lai sah mangarajoan tu, ndak ado masalah tu. Ayah tu ndak sah mangarajoan karajo tu doh. Betul ya. Tidak cukup syarat untuk mangarajoan karajo tu. Ha, diwakilkan kepada seseorang. Kalau bakana sumbayang ndak sah dibali dah. Suruah sumbayang lu. Tapi pokoknyo tolak ukurnyo itu. Kalau sah awak mangajuan barang tu, sah mawakian. Dan sah lo manarimo wakia dari urang lain. Fala yasihu min sabiyin. Fala yasihu min sabiyin. Au majnunin ayyakuna muwakilan wala wakilan. Mako tidak sah daripado urang anak-anak atau urang gilo, a nan tidak sah. Oleh bahwa adonyo nan titiok, badonyo orang mewakilkan dan tidak orang jadi wakil. Inyo bawakia ndak sah, inyo manarimo wakia ndak lo sah lah. Sabi tadi. Ya, sabi jo urang gilo tadi. Urang gilo, majnun, ya. Ya. Sabab kaduo-duonyo ndak ahli tasaruf dah. Ndak ahli tasaruf dah. Kalau nak kenek azan, bah? Nah. Anak kenek azan, samo jo anak kenek sumbayang tu nyo. Tu ndak bawakia tu dah. Inyo bana nan ngarajoan mah. Namo tu dah. Sah tu. Sabab anak kenek tu inyo bana nan malaksanakan, ndak bawakia tu dah, ndak wakia urang gadang tu dah. Buliah azan aja. Azan membo sumbayang. Bilal, eh. Sah. Sah, ya. Inyo lah soal di Bilal, eh. Ya. Nyo lo mukallaf lah sah, ya? Sah. Sah, ya. Ibadah anak-anak kan sah. Sah, ya. Samo jo sumbayang anak-anak. Haji anak-anak. Cuma anak-anak diwakilkan dek awak untuak mambagi-bagikan zakat awak, tamasuak zakat fitrah. Maanta zakat, ya. Nah, yo ndak sah lah. Inyo kan wakil awak. Ndak di bawah umua, eh. Ndak di bawah umua. Sabagi ka, ya. Inyo suruah maanta zakat awak, kamudian ka si anu, Pak. Maanta zakat ayah ko aja, ya. Ya. Dan baru syarat muwakal fih. Muwakal fih ko karajo nan diwakian tu, ah. Karajo nan diwakikan tu, ah, karajo. Tu muwakal fih namonyo. Dan baru syarat muwakal fih, bala baramulo bahwa adonyo muwakal fih tu barinyo manarimo bagi ganti. Karajo tu sah dikarajokan dek pangganti. Karano tidak saluruh karajo yang sah digantikan dek urang lain. Nah, ado hal-hal karajo awak nan sah, nan tak sah digantikan, seperti solat, sumbayang sepertinya misalnya. Tu ndak sah, ya, bokeh tu lah. Haji, ya. Eh? Haji lai, wah. Haji lai. Illal haji, ya. Haji lai. Mako tidak sah lai mewakilkan pado ibadah yang badaniah. Badaniah, ya. Nah, ibarat badan pribadi awak, ndak sah mewakilkan urang lain. Kecuali haji. Haji. Dan membagi-bagikan zakat nisbah misal. Tu sah tak? Maanta zakat fitrah, kan? Zakat fitrah awak, kan? Nah, diwakilkan ka urang lain. Sah tak? Sebab zakat itu termasuk ibadah badaniah tu. Haji, zakat, ya. Tu sah diwakilkan ka urang lain. Puaso ni sahari, ya. Susah. Bagi setengah. Nah, tapi haji ko termasuk istimewa, nah. Haji. Nah, ibadah badaniah, apa? Tapi sah, sah dibagian, ya. Ya. Diwakilan. Dan bahwa memilikkan iyo seseorang akan nyo muwakal fih. Barang yang diwakilkan tu dimilikkan ka wakil tu, seolah-olahnyo tu. Dimilikan ka nyo dulu. Sarang ka nyo, ya. Yo, kok karajo tu, ah, hak karajo. Dan bahwa memiliki surang akan nyo muwakal fih. Awak yang mewakilkan tadi tu, ah, awak memiliki. Dimiliki barang tu dek awak dulu, baru sah diwakilkan. Sampurno milik, ya. Nah, ya. Baru sah diwakilkan. Yang pertamo syaratnyo, karajo tu bisa digantikan dek urang lain. Nan kaduo, karajo tu milik awak. Baru sah diwakilkan urang lain. Mako, jikalau mewakilkan iyo seseorang akan seseorang yang lain, pado manjua surang budak, supayo ka mamiliki surang kanyo budak. Diwakilkan ka urang lain manjua budak, yang budak tu ka dimiliki dek awak baru. Sayamlikuhu, supayo ka mamiliki surang kanyo budak. Supayo ka mamiliki. Sin jo saufa ko faedahnyo masuak fi'il mudhari' kan untuk mustakbal kan? Mustakbal, ya. Akan datang baru. Ka terjadi baru, lun kini lai lah. Supayo ka mamiliki surang kanyo budak. Budak tu ka dimiliki baru. Ah, diwakilkan ka urang lain untuak manjua. Padahal nyo lun jadi milik awak kini lai dah. Atau pado manalak parampuan yang supayo ka manikahi surang kanyo parampuan. Suah talak nian induak deh. Bokeh kan ku manalak nian induak ta. Tapi nian induak tu ka manikahi baru. Apo tu? Batala. Baa lai kalau batal iyo mewakilkan. Tu sambuangan keterangan wa ayyamlikahu tadi tu, Pak. Syarat nan kaduo dimiliki muwakkal fih tu dulu. Makonyo kalau lun dimiliki lai dah, kok nikah belum dinikah lai dah, ka baru, makonyo tidak sah. Bagarah tu nah. Bagarah, ya. Bagarah. Batola. Tolong jua jo itulah, ha. Tapi jo itu lah mambali dia lah. Ha, macam mana? Jua apa nama? Tapi urang bawakil manjua jawi ka awak, ndak ado masalah, ndak ado masalah. Nyo punyo bawakil ka awak nak. Tapi awak mawakilkan kapado urang pihak yang lain, samantaro jawi tu lun dibali dek awak tu. Nah. Wal wakalatu aqdun jaizun min tarafaini. Dan barang wakalah bala barang akad yang boleh daripado duo tarfi. Akadnyo jaiz, boleh-boleh sajo. Jaiz. Dan pado kutiko itu, bagi titiak daripado kaduonyo, aratinyo muwakil dan si wakil, a nan baginyo mambatalkannyo wakalah manongkalo manghandaki yo nan tiok-tiok. Sah-sah sajo. Nyo akadnyo akad yang jaiznyo. Bilo takana dibatalan, dibatalan. Baiak si wakil atau muwakil. Baiak urang manarimo wakil ataupun urang mawakilkan. Andai di nadi, nadi doh, nadi doh, nah, nadi barang ko mano doh, ambiak barang ko liak, sah-sah sajo. Dan fasakh, batal wakalah tu dengan mati salah satu kaduonyo, atau gilonyo salah satu, atau dek sawannyo salah satu. Mati, gilo, dek sawan. Ha, dengan sandirinyo, dengan kondisi yang tigo tadi tu, ha. Apabilo salah satu daripado si wakil atau muwakil terjadi nan seperti itu, nan proses perwakilan tadi batal. Urang mawakian maningga. Batal tu. Sabab dibuek tuang baru liak. Ha, buek tuang baru liak. Jo anak buek lai. Jo anak lai, ya. Jo waris. Jo waris, ya. Sabab dengan maninggalnyo urang mawakilkan tadi, inyo ndak berhak di barang nan nyo wakilkan tadi lai doh. Gugur pada tuang partamo, ya. Ha, gugur, ya. Dan barang wakil bala barang kepercayaan, dan barang wakil musannif fima yaqbiduhu wa fima yasrifuhu, bala barang gugur pado kabanyakan naskah. Sambuang kurang dengan kurang, dan barang wakil bala barang kepercayaan pado barang yang manarimo yo wakil akannyo barang, dan pado barang yang mamalingkan yo wakil akannyo barang. Barang nyo nan tarimo dan barang yang nyo kamapaian, nyo adalah urang kaparcayaan. Amin. Nah, keterangan nan saketek tu gugur pado kabanyakan naskah. Di sabagian naskah ndak ado. Dan tidak mangganti oleh si wakil kecuali dengan aniayo. Makonyo nyo ndak mangganti. Barang salah nyo tarimo, nyo sabagai wakil, nyo simpan di tampek, atau nyo jua, ternyato penjualan tu terjadi kerugian, ha, nyo ndak mangganti, sebab nyo amanah. Ndak mangganti. Kecuali dengan aniayo. Terjadi kesalahan, sio-sio karajo, ha, iyo deh. Pado barang yang diwakilkan orang, diwakil padonyo barang. Dan sabagian daripado sio-sio, aniayo, sabagainyo, manyarahkan mabiak sabalum manarimo samannyo mabiak, tu tarmasuk aniayo namo itu. Sio-sio namo itu. Nah, nyo mangganti. Barang diagiahkan kapado pambali. Kepeang alun timo lai doh. Iyo. Larian, eh? Ah, larian, eh? Ah, mangganti tu. Sesi mana, Mas? Ah, sesi mana, Mas? Mangganti tu. Mangganti tu kalau macam. Tapi barang ko nyo jua, nyo andokan kepeangnyo dalam lamari. Nah, tibo urang maliang tangah malam, samantaro lamari tu dikunci, urang maliang agak cadiak lo. Nah, pas sobok barang tu dari pagi, caliak pintu lah tabukak. Tu ndak ado mangganti tu. Mangganti tu dah. Sabab layaknyo ameh tu disimpan di dalam lemari, lah disimpan lemari. Jawi, jawi lah masuak dalam kandang. Memang kandangnyo ndak bakunci doh, sabab layaknyo di kampuang ko kandang jawi tu yo ndak bakunci doh, tapi lai dalam kandang. Dalam kandang, yo. Lai bakabekan, yo? Ah, lai bakabekan. Ah, lari, yo? Ah, lari, kiro tuka urang punyo, eh. Ganti tu lah. Nah, sabab tu tidak termasuk ke dalam kategori tafrit, sio-sio. Tadi sio tadi, yo? Kito kan urang mampadu-paduan sawit jawi, yo? Ya. Ha, ilang, cilok je urang. Ah, ya, nah, nah, ini. Kecuali dikabeannyo jawi di tapi tabiang. Nah, jaleh tabiang ko bantuak tu curam, eh. Ado tapi tabiang tu dikabean, eh. Golong-golong apa? Ah, tu iyo tu. Benar ya, berarti ya. Oh, sesi, oh. Dan tidak boleh bagi wakil akan sampurno wakalah yang mutlak oleh manjua iyo wakil dan mambali iyo wakil kecuali dengan tigo syarat. Proses perwakilan yang mutlak ado yang dilarang. Nah, kecuali syaratnyo tigo. Barang sano tigo, bala barang lo bahwa manjua iyo wakil dengan saman misil. Nah, pagalianlah barang bako, wakil ngangku manggalian. Nah, kok ka manjuanyo harus dengan hargo misal. Bara hargo pasaran kini sabanyak tu dijua, tu dibali. Tidak dengan kurangnyo harga misil dan tidak dengan kicuah yang keji. Barang kicuah yang keji tu bala barang lo, barang yang tidak boleh jadi, yo barang pado galib. Galib. Tak boleh tu dah, manjua hargo talampau tinggi. Oh, pado galib. Ya, ya. Hargo yang standar, bara hargo standar. Jago dijua mamaha, dek pandai awak maolah ko, dibali urang. Ndak buliah. Ayyabi'a bisamanil misli. Bahwa manjua iyo wakil dengan hargo misil. Ayyabi'a bisamanil misli. Ya. Saman hargo misil, simisal. Arti bana layaknyo hargo ko mode barang kini ko, hargo standar yang berlaku zaman kini ko bara. Bara urang jua, sabanyak jua. Di bawah tu ndak buliah. Kicuah yang keji talampau tinggi bana, ndak buliah. Wa huwa ma la yahtamilu fil ghalib, barang yang tidak boleh jadi, barang yang tidak boleh. Dan kaduo, bala barang lo bahwa ado saman misil badanyo nakad. Kepeang. Mako tidak manjua iyo wakil nasi'atan. Ah, nasi'atan, oke. Dan kaduo, bala barang lo bahwa ado saman misil badanyo tunai. Mako tidak sah, mako tidak manjua oleh wakil akan saman kredit. Dan sekalipun ado, iyo kredit tu baadonyo sekedar saman misil, walaupun hargo samo. Kontan samo, tang samo, ndak buliah. Tang samo, ndak buliah. Harus kontan. Yang katigo, bala barang lo bahwa ado oleh nakad baadonyo dengan nakad negeri. Tunai jo kepeang, kepeang tu kepeang balaku di negeri awak. Rupiah, rupiah, eh. Rupiah, rupiah. Mako, jikalau ado pado negeri nan ado duo nakad, duo mata uang. Ha, baliak kalau. Manjua iyo wakil dengan yang lebih galib daripado kaduonyo. Nama mata uang yang lazim dipakai lebih banyak. Ha, gitu. Mako, jiko bersamaan kaduonyo, baliak ko. Manjua iyo wakil dengan yang lebih bermanfaat bagi orang mewakilkan. Ha, tu tolak ukur e. Nama yang paling dibutuhkan dek orang mewakilkan ka awak. Duduk samo awak, mano? Kan cak gini duduk samo awak, ta? Nama nan lebih bermanfaat kepada duduk samo awak. Kepada urang nan mewakilkan ka awak tadi. Ha, gitu. Mako jikok bersamaan kadonyo, ah, samo jo. Samo manfaat kaduonyo. Mata uang duo. Samo kaduo, samo bermanfaat lo kaduo. Dek urang mewakilkan tadi. Ha, takhayyara lai. Pilih lai. Memilih yo si wakil. Pilih lah, terserah. Terserah nyo lah. Dan tidak menjual yo si wakil tadi dengan fulus. Kepiang enek. Kepiang baragai. Wa in rajat rawajal nuqud. Ha, cik liek Tuangku, ah. Dan sekalipun laku yo fulus akan saparuah laku nakad. Anunyo laku di pasaran samo. Jo nakad tadi, jo fulus tadi. Samo laku, eh? Laku di pasaran, lakunyo samo. Cuma namun tetap, si wakil ndak jo buliah manjua dengan fulus lah. Jo nakad. Nah, cuma barangkali untuk ukuran rupiah, nah, barangkali di Indonesia ko ndak berlaku tu lah hukum seperti itu. Sebab, kalau nakad jo fulus, kalau nisbahkan wakatu mangarang kitab ko kan kepiang-kepiang anu ta, kepiang-kepiang sen-sen gitu. Sen-sen banyak, ya. Nah, kalau nakad tu ameh tu perak, enak. Tapi kalau Indonesia ko samo aja. Samo aja standarnyo. 1.000, 10.000. Dan tidak boleh oleh bahwa menjual oleh wakil akan semua jual yang mutlak daripado dirinyo. Manjua ateh namo inyo, Bang, gitu ya, nah. Ndak lah, ateh namo anak, ndak lah, ya. Ateh namo anak nan ngenek. Nan ngenek, ya. Inyo manjua ateh namo dirinyo, padahal inyo wakil. Iya. Itu nan partamo. Kemudian manjua ateh namo anak nan ngenek, ayah wakil, eh. Nah, bana. Kalau ateh namo anak awak nan ngenek, seharusnyo ndak berwakil awak doh. Lah awak bana nan manjua tu, sabab hak tasarufnyo di ayah tak, eh. Nampak tu nah? Hak tasaruf anak nan ketek ko di ayah lah tak, eh. Iya. Dan ndak lo paralu minta izin ka anak doh. Kalau anak ngenek. Atau seperti gini ko, ayah diniatkan sebagai wakil dek anak tadi. Ndak usah. Dan walaupun menjelaskan oleh orang mewakilkan bagi si wakil pado manjua daripado urang kecil, ataupun urang mawakilkan ka awak dari anak nan ngenek, dijalahan dek urang tu ka awak. Nah, ko mawakilkan ka awak. Ko sabananyo punyo anak ambo mah, mawakilkan ka untuak manjua barang ko. Kecek mawakil ka wakil. Di nan diwakili dek awak anak ngenek tadi tibo e. Ndak usah lah. Tibarang barkato kanyo urang mutawali akan saparuah khilaf bagi Bagawi. Seperti itulah pendapat mutawali. Cuma Bagawi beda pendapat gitu, menurut inyo sah. Kalau nan terakhir, Pak. Kalau dijelaskan dek muwakil tadi kapado si wakil, baso barang ko punyo anak ambo nan ngenek, nah, tolong jua dek ko. Nah, menurut Bagawi sah bantuak. Tapi mutawali lah. Anak ngenek kan anak muwakil, anak wakil ya. Kalau nan contoh saraha ko bantuak-bantuak muwakil tu, punyo anak. Wakil. Kalau nan contoh sabalun ko bantuak wakil tu bana punyo anak. Sisi persamaannyo anak ngenek, ah, tak? Iyo, anak ngenek. Nah, sisi persamaannyo anak ngenek. Samo-samo ndak sah. Jadi, anak ngenek nan partamo, si wakil tu banyak nan punyo. Nah. Wal asahu annahu dan barang wajib sah, bala barang kerja bahasonyo. Manjua yo wakil bagi bapaknyo wakil. Dan sekalipun tarkateh yo bapak. Ha. Inyo sebagai wakil dari ayahnyo, sah tu. Dan bagi anaknyo wakil yang baligh, inyo sebagai wakil dari anaknyo, tapi anak tu lah baligh, sah tu. Dan sekalipun terkabawah yo anak. Walaupun anak tu anak urutan paling terkabawah, tapi nan jaleh nyo lah baligh. Syarat, jiko tidak ado yo anak, baa tidak adonyo bodoh dan tidak gilo. Itu syarat. Mako, jiko manjelaskan oleh muwakil dengan manjua daripado kadonyo, baa lah jikalau sah oleh, Iyo manjua akan samporno yakin. Nah, tapi kalau muwakil tadi manjalehan baso anak itu gilo, atau bodoh, nah, sah tibonyo. Mako, jiko manjelaskan oleh muwakil dengan manjua daripado kadonyo, baalah jiko sah iyo manjua akan samporno yakin. Baa mangko sah tu, nak mangko beda jo anak ketek tadi. Kalau kini anak tu gilo. Anak tu bodoh. Dijelaskan dek muwakil ka wakil. Nah, sah. Tapi kalau tadi muwakil manjelaskan anak tu anak ngenek, ndak sah lah. Mangko beda tu nah. Nampak lah beda tu nah. Nampak beda renggo tu. Mangko tibo di anak ngenek, dijelaskan. Nah, ko barang ko di anak ambo nan ketek ko, bawakilkan ko untuak manjua ni. Sah. Ko di anak ambo nan baleh ko, cuma nyo gilo. Sah. Tu bodoh, ndak? Sah. Fa in sarrahal muwakkilu bil bai'i minhuma sahha jazman. Dia timbul nak safihan majnunan ko nan minhuma ko. Minhumanyo abihi ibnihil baligh. Kalau maraso itu huma tu. Minhuma ko abihi je ibnihil baligh je. Ndak safihan jo majnunan tadi tu dah. Bantu abah den ko. Sabab kalau dijelaskan dek wakil, nah, ko ambo mawakilkan barang ko punyo anak ambo nan bodoh, atau anak ambo nan gilo. Nah, tantu sajo ndak sah tibo nah. Sebab urang bodoh jo urang gilo ndak ahli tasaruf doh. Nah, tu bantuak ko. Di minhuma tu bantuak e abihi jo ibnihil baligh. Kalau dijelaskan wakil, ko dari ayah ambo. Atau anak ambo nan baligh. Dan tidak ikrar oleh wakil, arti mewakilnyo wakil, arti mewakilnyo wakil. Ikrar ko kan sifatnyo kan membebani kepada orang yang diikrari ko. Ndak ado hukum sah sinan dah. Ndak ado hak wakil berikrar ateh muwakilnyo dah. Mako, jikalau mewakilkannyo surang akan sesurang pado khusmat, kalau baa lai kalau tidak memiliki surang akan ikrar ateh muwakil. Mako, jikalau mewakilkannyo sesurang akan sesurang pado khusmat, baa lai jikalau tidak memiliki surang akan ikrar ateh muwakil. Dan tidak ibra daripado piutangnyo wakil, dan tidak mansulua daripadonyo wakil. Barang kato musannif, illa bi iznihi saqitun fi ba'din naskhi. Kecuali dengan izinnyo muwakil, baa lah barang gugur pado sabagian naskah. Ikrar, ibra, suluh, ko, kok tumbuah kini ko pengacara ko mah. Berkhusmat, bermasalah dalam satu persoalan. Pengacara tu kan wakil daripado urang yang berkhusmat. Pengacara. Ndak sah inyo mengeluarkan sesuatu ketetapan dalam persoalan. Atau kalau dalam usul perutang-piutang, malapehkan hutang yang mano itu adalah hak daripado muwakil, dan juo berdamai tentang persoalan yang dikhusmati. Katigo-tigo itu ndak ado hak wakil lah, kecuali dengan izinnyo muwakil. Jadi, kok a yang ka diikrarkan, kok a piutang nan ka dilapehan, kok a pardamaian ka dibuek, dipaiyokan jo muwakil dulu, baru sah. Kalau ndak sah lah. Wal ashahu anna taukila fil ikrari la yasihu. Barang mujasa bala barang lo bos mewakilkan pado ikrar bahwasonyo tidak sah. Ha, bahkan pendapat yang lebih sah, mengikrarkan, mewakilkan pado ikrar ndak sah lah, dah. Walaupun ado pendapat yang mengatakan sah, cuma pendapat yang asah berwakil tentang ikrar ndak sah lah. Jadi, kalau ikrar tu memang pemilik tanah misalnya. Cuma suluh mungkin nak badamai bisa sajo, atau ibra hutang bisa sajo. Nah, cuma nak ikrar ndak bisa lah.